A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi siemv zuiz mingh nitv faanv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc, baamh jienv zuiz mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz. Baengh orn mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi nor, yie yaac haiz gengh nyei a'hneiv haic weic mbuo duqv mangc Siang-Buonv Sou. Buonv-Buonv Sou se a'hneiv nyei mv baac oix aengx yietv bieqc Siang-Buonv Sou nor haiz mienh nyei waac mv haih gorngv aqv, kungx gorngv a'hneiv a'hneiv hnangv. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn mangc naaiv loz-ngaengc waac. Gauh camv naaiv ninh mbuo zunh doz yiem siang-ngaengc waac. Mv baac se gorngv mbuo maiv hiuv duqv loz-ngaengc waac nor, mbuo aqc duqv bieqc hnyouv siang-ngaengc waac nyei hnangv naaiv, bun mbuo lomh nzoih mangc naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou. Nzamc Leiz-Latc Sou naaic wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv cuotv I^yipv Deic-Bung daaih. Naaiv oc benx wuov Mose nyei zunh doz waac ga'naaiv wuov nor. Mose ninh gorngv baac nor mv lauh nor ninh daic aqv. Ninh hiuv duqv mv lauh ninh ziangx hniev gong aqv. Ziouv oix heuc ninh nzuonx aqv. Liuz ih zanc ninh duqv 120 hnyangx, mv baac mbuo buatc gorngv ninh se gengh nyei ziepc zuoqv hnyouv doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nzamc Leiz-Latc naaiv se mv zeiz gorngv nyungc-nyungc se siang yaac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc loz. Maaih ziex nyungc nor Ziouv Tin-Hungh bun leiz mbuox wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hnangv haaix nor yiem dongh wuov bieqc mingh Ziouv Tin-Hungh nyei siang-deic-bung wuov se maaih siang-leiz bun ninh mbuo. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung se hnau beiv taux mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo yiem ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mv baac mbuo sienx liuz Ziouv nor, mbuo duqv siang ziangh maengc nor, mbuo maaih Ziouv nyei siang-leiz. Nor hnangv nor orqc, Nzamc Leiz-Latc Sou se Mose gorngv nyei weic bun wuov I^saa^laa^en Mienh lunx wuov baan. Norm ziangh hoc dongh wuov ninh gorngv naaiv se gox wuov deix hnangv nor daix nzengc laaix ninh mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gengh nyei longc jienv haic mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux nyei jauv se baeqc baeqc duqv. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo mv zuqc maaiz, mbuo mv zuqc ndortv qaqv. Mv baac dongh mbuo oix zuqc zoux nyei se oix zuqc zipv, orqc, koi hnyouv zipv, koi hnyouv sienx. Naaiv orqc, gorngv mbuo sienx liuz mbuo hnangv haaix nor yangh gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mingh, mbuo hnangv haaix nor yangh puix benx wuov Ziouv nyei fu'jueiv, se benx wuov bungx nqoi nyei mienh, mv zuqc benx zuiz nyei nouh nyei mienh hnangv haaix nor. Se orqc, benx njang nyei mienh aqv. Naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv corc hnangv loz nyei fai? Mbuo corc mv maaih Ziouv gunv fai? Se gorngv orqc, mbuo mv maaih Ziouv gunv naaiv orqc nor, mbuo zeiz hiuv duqv gorngv, O, yie mv zeiz zien-zien nyei sienx Ziouv niaa. Yie oix zuqc zipv Ziouv Yesu benx nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz kungx sienx gorngv yie sienx nyei lorqc, Ziouv Yesu se benx Ziouv. Yie sienx nyei lorqc, Ziouv Yesu haih tengx yie zorc baengc duqv. Mv baac mv zipv Ziouv Yesu benx mbuo ganh nyei Njoux Ziouv nor, se maiv maaih haaix nyungc a'leiz orqc. Naaiv longc jienv haic nyei. Mbuo benx siang-mienh, mbuo zuqc yiem hnangv siang-mienh. Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv fiev ndaangc Ziouv Yesu oix njiec daaih naaiv baamh gen wuov 1400 hnyangx lauh deix nyei orqc. Liuz Ziouv Yesu njiec daaih aqv nor, mbuo buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic gengh nyei peix fuc haic. Oix 4000 lengh hnyangx aqv, mv baac haih longc duqv ziex buonv sou baamh gen nyei sou naaiv. Hnyangx-hnyangx oix zuqc tiuv, weic zuqc wuov nyungc-nyungc tiuv jienv mingh nor, ninh mbuo zuqc tiuv. Mv baac oix Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv maaih hatc maaz, mv zuqc tiuv Ziouv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc orqc. Zutv zunv Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv nor, Mose ninh da'yietv ninh oix gorngv nyei bun wuov naaiv deix siang-mienh haiz dongh jiex daaih nyei sic, weic bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, liuz bun ninh mbuo jangx jienv dongh longx nyei jauv jangx jienv zoux, dongh mv benx nyei jauv mv dungx zoux. Liuz orqc, aengx gorngv taux ih jaax hnoi ninh mbuo hnangv haaix nor longc maengc, yaac aengx gorngv taux ninh mbuo zuqc hungx jienv mingh wuov ndaangc, mangc jienv wuov ndaangc mingh. Se mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mv zeiz gorngv mbuo daaih kungx yiem jienv wuov hnangv, mv baac sienx fim hlo jienv faaux, mbuo zoux nyei sic zuangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux orqc. Nzamc Leiz-Latc Sou yiem wuov Siang-Ngaengc Waac gorngv camv nzunc nyei. Ziouv Yesu ninh ganh dorh naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou daaih gorngv. Mbuo mangc yiem wuov Matv^taai Sou da'4 zaang nor, dongh wuov Ziouv Yesu jiex liuz leiz, Ziouv Yesu mingh wuov deic-bung-huaang wuov, zeix mv nyanc haaix nyungc, 40 hnoi zeix aqv. Ninh oix jiez gorn njaaux wuov baeqc fingx, oix jiez gorn zunh doz wuov ninh zeix 40 hnoi mbenc ninh ganh naaiv. Mangc gaax Ziouv Yesu ninh ganh benx Ziouv mv baac ninh oix zuqc mbenc ninh nyei maengc gorngv hnangv haaix nor cuotv mingh dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh bun taux wuov baeqc fingx, bun taux naaiv baamh mienh. Yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'4, Saadaan ninh daaih seix Ziouv Yesu wuov, Ziouv Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Maaih ziex dauh haih buih yiem Ging-Sou nyei orqc. Se Ziouv Yesu dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih gorngv. Naaiv se maaih fiev jienv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix 1400 hnyangx mi'aqv. Orqc, peix fuc haic. Naaiv se yiem wuov Leiz-Latc Sou da'8 zaang da'3 gauh mbuo doqc nor mbuo buatc naaiv orqc. Liuz yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'7 gorngv, Ziouv Yesu gorngv mbuox Saadaan gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv yiem wuov Leiz-Latc Sou da'6 zaang 16. Matv^taai Sou da'4 zaang da'10, Ziouv Yesu dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Nor orqc, yiem Leiz-Latc Sou da'6 zaang 13. Naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou maaih 34 zaang nor, da'yietv mingh taux da'feix wuov zaang nor gorngv taux jiex daaih nyei jauv. Hnangv naaic deix zaamc nor mbuo oix buatc Mose gorngv jiex daaih nyei jauv mi'aqv, weic bun naaiv deix ninh mbuo cuotv seix yiem naaiv deic-bung-huaang nor, maaih deix faix nyei ninh mbuo jangx mv duqv gorngv ninh mbuo duqv haiz ninh mbuo diex maac gorngv hnangv nor biaux cuotv I^yipv nor, mv baac naaiv Mose aengx mbuox nzunc ninh mbuo, heuc ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo maengc hnangv haaix nor yiem, maaih haaix nyungc zuqc zoux, haih zuqc muangx Ziouv nyei waac, maaih haaix nyungc maiv dungx zoux. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv, mbuo sienx Ziouv, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv, mbuo bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv daaih daaih. Maiv gunv mbuo sin zaangc yiem naaiv lungh ndiev, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Mbuo maiv daan gorngv kungx maaih sin zaangc hnangv, mv baac mbuo maaih lingh wuonh nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor yiem, oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo cingx maaih daux gaux nyei jauv, hoqc Ging-Sou nyei jauv, naaiv gengh nyei longc jienv haic orqc. Liuz yiem da'feix zaang mingh taux 26 zaang nor, njaaux gorngv taux ih jaax hnoi ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Aengx maaih 27 taux 34 nor, gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv, mv gaengh cuotv daaih nyei jauv. Fih hnangv orqc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo, bun mbuo hiuv nyei, dongh mv gaengh cuotv daaih nyei sic, mbuo daic liuz mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem wuov. Hnangv naaic ih hnoi naaiv mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem liuz jiex daaih wuov orqc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor janx taux Ziouv nyei en, Ziouv Yesu daic weic mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov hnangv naaiv orqc. Mbuo daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc orqc. Lomh nzoih koi mbuo nyei Ging-Sou daaih, lomh nzoih mangc jienv mingh gorngv mbuo mingh taux haaix. Se gorngv mbuo mv koi Ging-Sou, mbuo muangx mingh muangx daaih maaih deix mbuo yaac la'kuqv mi'aqv. Mbuo mv haih nzieqc nzingc nyei muangx orqc. Naaiv da'yietv mbuo mangc orqc, naaiv gorngv Mose gorngv naaiv deix waac mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh wuov zanc, ninh mbuo yiem Jor^ndaen Ndaaih dongh bung maengx nyei deic-bung-huaang, se yiem Aa^laa^mbaa, Supc Aa nyei doix-ngaanc, yiem Mbaa^laan caux To^fe, Laa^mbaan, Haa^se^lotv, Ndi^saa^hapc naaiv deix fiuv-mungv mbu'ndongx. Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv gorngv daaih naaiv gengh nyei zien nyei, weic zuqc Jor^ndaen Ndaaih corc maaih nyei, ziex norm mungv corc maaih nyei, maaih deix mbuox tiuv, maaih deix mbuox mv tiuv. Nor gorngv mbuo mangc muonc nor, norm mbuox yiem haaix ndau, norm mbuox yiem haaix ndau nor, mv baac mbuo mv mangc muonc hnangv naaic orqc, bun mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh nyei waac se gengh zien. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv, maaih fiev jienv mi'aqv. Liuz naaiv haaix dauh fiev? Zeiz nyei orqc, Mose fiev. Mose se benx dauh hnangv nor guai nyei mienh duqv doqc sou longx. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou wuov, ninh se benx wuov Hipv^lu Mienh mv baac wuov hungh maac I^yipv Mienh hlorpv ninh mingh dorh. Naaiv ninh yiem naaic hungh dinc, ninh duqv hoqc sou longx haic 40 hnyangx. Naaiv gengh nyei lauh nyei, mv zeiz gorngv dangh hnangv orqc. Hnangv nor ninh haih fiev nzaangc longx haic nyei. Nor ninh fiev orqc, ninh gorngv se naaiv Ging-Sou gorngv deix waac dongh wuov Mose yiem haaix norm dorngx gorngv, ninh mbuo yiem Jor^ndaen Ndaaih dongh bung maengx. Naaiv aqv, ninh mbuo aav lamh deix jiex wuov Kaa^naa^an dongh wuov Ziouv laengz jienv waac bun wuov deic-bung ninh mbuo wuov, mbuatc jienv wuov Jor^ndaen Ndaaih nyei. Ninh mbuo hiuv nyei gorngv lauh ninh mbuo jiex. Liuz ninh mbuo jiex nyei ziangh hoc maiv zeiz hungh heic nyei jiex, maiv zeiz maaih jouh bun ninh mbuo jiex. Aengx ninh mbuo bieqc mingh taux wuov deic-bung, mv zeiz hungh heic nyei, maiv haaix nyungc aqv. Maaih biouv buangv nzengc, lai-coix buangv nzengc, ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Se mv zeiz orqc. Maaih Kaa^naa^an Mienh yiem jienv naaic, ninh mbuo zuqc mingh mborqv jaax. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, bun mbuo bieqc hnyouv orqc, mbuo jiez gorn mborqv lingh wuonh nyei jaax. Jiez gorn mborqv lingh wuonh nyei jaax benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeng. Hnangv nor Saadaan ninh oix nduov mbuo, heuc mbuo guangc Ziouv aqv. Mangc gaax wuov deix wuov, yiem wuov I^yipv Mienh cuotv daaih wuov, daaih nzengc. Dongh naaiv Mose gorngv naaiv, maaih buov buoz dauh mienh yiem naaiv wuov deix wuov benx mienh dongh wuov yungz yiem deic-bung-huaang naaic. Se maaih haaix dauh? Zeiz nyei orqc, maaih Yo^su^waa, maaih Kaalepv, aengx maaih Mose ganh aqv. Nor ninh mbuo buo dauh yiem naaic. Hnangv naaic orqc, Mose gorngv nyei, aengx maaih i dauh ninh mbuo haih zoux zorng-zengx duqv nyei. Kaalepv caux Yo^su^waa haih zoux zorng-zengx duqv. Mv zeiz kungx zengc Mose hnangv. Mose guaih gorngv yaac duqv nyei. Ziouv nyei waac naaiv mbuo haih sienx duqv. Nor mv daan gorngv se yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih nyei deic-bung-maengx hnangv, yaac aengx gorngv jienv gorngv se aengx yiem jienv wuov Aa^laa^mbaa caux wuov Sopv Aa nyei doix-ngaanc yaac mv gaux. Naaic aengx gorngv muonc nyei gorngv aengx yiem Mbaa^laan caux To^fen camv norm dorngx wuov deix fiuv-mbong nyei dorngx. Naaiv aqv nor, Ziouv nyei waac gengh nyei zien haic. Yiem naaiv da'nyeic aengx gorngv, yiem Holepv Mbong gan Se^i Mbong mingh Kaa^ndetc Mbaa^nie, se 11 hnoi nyei jauv-dingh. Weic haaix diuc Ziouv hnangv nor gorngv? Se yiem dongh wuov Holepv fai Sinaai Mbong wuov, yiem deix dorngx wuov orqc. Nor mingh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun wuov mingh wuov, mbu'ziex hnoi nor, 11 hnoi yangh nyei jauv hnangv. Naaiv maaih mienh camv nyei naaiv, aqc duqv yangh nyei, gengh nyei yangh jauv donx nyei, meih zuov yie, yie zuov meih. Mv baac 11 hnoi hnangv naaiv gengh nyei fatv haic. Mv baac wuov longc mbu'ziex hnyangx, 40 hnyangx horqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv dorh ninh mbuo cuotv yiem wuov deic-bung-huaang weic haaix diuc? Deic-bung-huaang se bun ninh mbuo zuqc bangc Ziouv, se mv maaih haaix nyungc dongh wuov baeng ninh mbuo nyei hnyouv mingh. Hnangv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev ziex dauh nyei zinh ndaangc yiem wuov mbong hnamv Ziouv nyei, mv baac bieqc mingh yiem domh mungv hnangv nor guangc Ziouv mi'aqv, weic zuqc maaih ziex nyungc nyei baeng jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh wuov deic-bung-huaang weic njaaux ninh mbuo, weic liuc leiz ninh mbuo nyei maengc, oix bieqc yiem siang-deic-bung. Mv baac deix mienh zuqc daic nzengc weic mv muangx Ziouv nyei waac. Nor yaac njaaux mbuo gorngv mbuo nyei loz-maengc oix zuqc daic, mbuo cingx daaih haih duqv siang-maengc. Mbuo zuangx ga'maeqc nyim, ga'maeqc nyim wuov ninh haih guqc nyei cuotv ga'maeqc norm, ga'maeqc nyim oix zuqc daic ndaangc cingx daaih cuotv siang duqv. Nor orqc, mbuo loz-maengc yaac hnangv naaic. Mbuo mv zeiz gorngv se mbuo sienx liuz Ziouv mbuo m'zai daic aqv, o, nor nor longx haic. Orqc, mbuo sienx liuz Ziouv mbuo corc yiem mbuo nyei loz-sin nyei, mv baac mbuo hnamv nyei jauv manc-manc tiuv jienv mingh, gan Ziouv Tin-Hungh naaiv longx ziangh hoc lauh nyei. Maaih deix mingh siepv deix, maaih deix mingh donx deix, mv baac mbuo oix zuqc laamx jienv mingh, mbuo mv haih yiem wuov. Orqc, mbuo horpc zuqc mingh siepv-siepv nyei. Orqc, mv baac mbuo daaih hnangv wuov I^saa^laa^en Mienh nor, norm hoz nyei, maaih haaix dauh gorngv ganh norm hoz nor, orqc, mbuo mv laengz, mv baac zien-zien mbuo daaih norm hoz nyei. Da'faam oix gorngv, yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nqa'haav 40 hnyangx wuov hnyangx, 11 hlaax saeng-yietv, Mose ziux Ziouv longc ninh paaiv bun I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv waac zunh mbuox ninh mbuo. Naaiv Mose jiez gorn gorngv yiem haaix norm hnoi nor, zeiz nyei orqc, gorngv 11 hlaax saeng-yietv nor wuov, I^saa^laa^en Mienh saauv nyei hnoi mv fih hnangv, ninh mbuo nyei hnyangx mv fih hnangv daaih hnangv orqc, mbuo mienh jiex hnyangx naaic yaac mv fih hnangv janx nyei wuov. Hnangv naaiv orqc, naaiv se benx wuov yiem wuov zih hlaax fai nyeic hlaax nyei ziangh hoc. Deix ziangh hoc se juangv nyei. Nor ninh mbuo yiem deic-bung-huaang nor, se gorngv yuoqv nor gengh yuoqv gau aqv, se gorngv juangv nor gengh juangv gau aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh goux mangc ninh mbuo, oix bun ninh mbuo haiz diev duqv yuoqv, yaac haiz diev duqv juangv, yaac haiz diev duqv. Ih zanc nor mbuo gorngv, o, yuoqv deix nor diev duqv loh, zuqc maaiz ga'naaiv namx, yaac zuqc aengx ndortv nyaanh camv maaiz douz weic maaih ga'naaiv namx yiem, peix fuc haic zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo. Nor oix Ging-Sou gorngv Mose ziux Ziouv longc ninh paaiv bun wuov I^saa^laa^en nyei wuov yietc zungv waac wuov, ninh mbuox naaiv I^saa^laa^en Mienh. Naaiv norm ziangh hoc Mose duqv mbu'ziex hnyangx nor, zeiz nyei orqc, ninh duqv 120 hnyangx aqv, gox haic aqv. Nor deix mienh yaac ninh mbuo souv jienv wuov muangx Mose zunh douz naaic, mv zeiz gorngv se hnangv mbuo 50 dauh 100 dauh orqc, mv baac hoc maaih benx ziux dauh mienh nyei, za'gengh camv haic nyei. Mbuo yaac peix fuc haic, mv hiuv duqv gorngv Mose ninh hnangv nor gorngv liuz ninh mbuo haih haiz nzengc, peix fuc haic. Ih jaax hnoi mbuo hnangv nor 50 dauh yiem wuov jiu-baang hnangv fin-saeng gorngv zungv muangx haic aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov dauh gorngv waac, wuov dauh gorngv waac. Liuz nzunc hnoi naaiv longc jienv wuov microphone fai gorngv waac mbui wuov orqc, nanv jienv naaiv, zungv maaih deix zungv mv haih haiz. Naaiv nor mbuo buatc gorngv se mangc ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh haih zoux mba'horngh nyei sic, ninh mbuo haih haiz. Yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov yaac fih hnangv nyei. Ziouv Yesu jiez sin zunh doz naaic mienh camv gorqv ziex baeqv dauh muangx Ziouv daaih, mbengx jienv daaih muangx Ziouv. Naaiv ninh mbuo yaac haih haiz duqv. Naaiv yaac oix haic naaiv Ging-Sou gorngv wuov Mose ninh ziux Ziouv longc ninh wuov paaiv bun I^saa^laa^en nyei hieh zungv waac wuov ninh zunh mbuox ninh mbuo nzengc. Nor hnangv haaix nor daaih daaih longx yiem mbuo nyei maengc? Zeiz nyei orqc, mbuo se gengh nyei ziepc zuoqv nyei doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se mbuo zuqc mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Naaiv zinh ndaangc naaic, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv maaih qangx hnangv mbuo nor, hnangv nor ninh mbuo muangx sai mienh doqc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx. Ziouv nyei waac se gengh maaih lingc maaih qaqv haic. Ih zanc mbuo maaih qangx mbuo gunv doqc Ziouv nyei waac oix goiv yienc mbuo nyei maengc. Ziouv nyei Singx Lingh ganh porv mengh bun mbuo, dongh mbuo mv haih doqc nyei, ih zanc orqc mbuo muangx nyei yaac Ziouv nyei Singx Lingh yaac haih bun mbuo jangx duqv. Maaih deix gorngv, Yie yietv doqc Ging-Sou guon liuz jangx mv duqv aqv. Cuotv leiz-baaix dorngh hnangv, naaic gaax gorngv a'jang fin-saeng zunh doz haaix nyungc, gorngv taux haaix nyungc, maiv hiuv maiv jangx mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, mv baac se gorngv mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh nor, mbuo jangx duqv nyei. Ziouv nyei waac oix manc-manc zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz naaiv orqc, Mose ninh maiv gunv ninh gox aqv, ninh jangx taux naaiv lunx nyei mv baan, ninh duqv buatc Ziouv Tin-Hungh hnangv nor zoux gong. Hnangv naaic orqc, ninh oix bun lunx mv baan mingh zipv Ziouv laengz ngaengc waac wuov bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo deic-bung, I^saa^laa^en Mienh wuov bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo deic-bung. Mingh aqv, Ziouv oix ceix fuqv bun meih mbuo, liuz meih mbuo oix zuqc hnangv nor ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, da'haiz mbuo buatc orqc. Mbuo duqv haiz jiex nyei fai? Maaih deix mienh gorngv, O, Ziouv nyei waac mbuox yie, mbuox meih hnangv naaiv oc. Naaiv se yiem Ziouv nyei waac daaih bun yie, bun meih. Mbuo zuqc faix fim orqc. Liuz mbuo muangx Ging-Sou, mbuo yaac mv dungx muangx weic ganh dauh. Mbuo muangx weic ganh dauh, mbuo cingx daaih gorngv, O, naaiv se weic meih oc, mv tengx mbuo. Orqc, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ziepc zuoqv zatv ganh nyei hnyouv njiec bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc orqc. Dongh norm ziangh hoc yiem naaiv 11 hlaax saeng-yietv, dongh norm ziangh hoc hnangv haaix nor, yiem wuov da'feix gorngv, wuov zanc ninh mbuo mborqv hingh yiem Hetv^mbon Zingh, Aa^mo^lai Mienh nyei Sihon Hungh, yaac yiem E^nden^i mborqv hingh, yiem Atc^taa^lotv Zingh, Mbaa^saan Deic nyei Otc Hungh. Dongh naaic ninh mbuo kov mborqv hingh dengx gaengh lauh. Hnangv naaic nor ninh mbuo hnangv nor buatc Ziouv Tin-Hungh hnangv nor tengx, ninh mbuo gengh nyei koi hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Orqc, naaiv aqv nor mbuo mangc orqc, Ziouv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv yiem I^yipv Deic-Bung wuov, cuotv daaih 40 hnyangx, ninh mbuo yangh bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Mbuo gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnoi jiex hnoi gan jienv Ziouv mingh naaic, mbuo zuqc hnangv nor zaux se mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Da'hmz mbuo mangc oix gorngv se Mose yiem Mo^apc Deic, Jor^ndaen Ndaaih nyei dorngx nyei dongh bung maengx jiez gorn gorngv naaiv deix leiz-latc. Mose oix jiez gorn gorngv aqv. Ninh gorngv nyei se hnangv haaix nor? Yiem da'luoqc naaiv ninh gorngv, Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, yiem Holepv Mbong mbuox mbuo, Meih mbuo yiem naaiv norm mbong lauh aqv, gaux aqv. Oix zuqc caeqv ciangv hungx jienv Aa^mo^lai Mienh nyei mbong-aiv dorngx caux huin nzuonx Aa^laa^mbaa Deic wuov deix mienh nyei norm-norm dorngx, mingh wuov jiex mbong-hlang caux fai bung nyei mbong-aiv dorngx caux Negepc yaac gan Mi^ndie^nde^le^nie Koiv-Hlen, taux Kaa^naa^an Mienh nyei deic-bung, yaac taux Le^mbaa^norn Geh, aengx taux Yu^fe^ditc Domh Ndaaih. Mbuo buatc gorngv se longc jienv haic. Mose jiez gorn gorngv aqv, gorngv bun naaiv deix baeqc fingx duqv haiz oc, gorngv, O, zinh ndaangc wuov ninh mbuo yiem wuov Holepv Mbong, se Sinaai Mbong wuov yiem lauh aqv nor, Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, Mbuo yiem lauh aqv, gaux aqv, oix zuqc mingh aqv. Naaiv mbuox mbuo haaix nyungc? O, mbuo nyei sienx fim ni, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh aqv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux mbuo mingh aqv. Fai maaih deix oc, zoux norm gong daaih lauh haic aqv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo suiv mingh ganh norm dorngx, mbuo mv oix suiv, mbuo haiz kuh yiem haic norm dorngx. O, Ziouv heuc mbuo faaux mbong fai mingh ganh norm deic-bung dongh wuov aqc duqv yiem nyei deic-bung wuov, mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor, o, mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx fim fai mbuo zoux nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv zanc-zanc mbuo zuqc zoux jienv naaic norm gong lauh nyei mv tiuv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo yietv suiv siang-gong fai yiem siang-deic-bung naaic, mbuo zuqc hnangv haaix nor kaux Ziouv gauh camv oc. Naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo yiem guenx naaic mbuo aqc duqv cuotv haic, lengc jeiv gox nyei mienh wuov, mv oix tiuv. Zinh ndaangc nyei sienx fim hnangv nor, sienx daaih lauh aqv mv tiuv. Ziouv mbuox mbuo zuqc suiv aqv oc. Sienx hnangv nor lauh aqv, oix zuqc guangc deix loz-sienx aqv, oix zuqc zien-zien nyei sienx duqv horpc wuov. Naaiv oc, nor mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc naaiv Ziouv gorngv dauh dauh dongh wuov hnangv nor sienx Ziouv Tin-Hungh wuov, mbuo duqv siang-maengc aqv, mbuo nyei loz-maengc jiex nyei a'leiz naaic, mbuo mv haih yiem wuov norm dorngx, mbuo zuqc suiv jienv mingh. Mbuo nyei sienx fim lengc jeiv nyei orqc, mbuo zuqc hlo jienv mingh. Nor Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo mingh ziex norm mungv nyei, heuc ninh mbuo mingh mborqv naaiv deix mungv. Ziouv caux jienv ninh mbuo mingh weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo mi'aqv. Zien-zien naaic Ziouv Tin-Hungh zungv laengz nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh dorngx ninh mbuo gauh jangv, bun ziex norm dorngx nyei. Hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc wuov maaih Iran, aengx maaih wuov Lebanon fai aengx maaih I^yipv. Nor I^saa^laa^en Guoqv mbuo buatc faix nyei. Zien-zien deix guoqv naaic Ziouv zungv laengz jienv waac bun ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv mengh mborqv zorqv, ninh mbuo kungx zorqv mbu'ziex gouv mbuo hiuv nyei. Ziepc gouv dongh Ziouv laengz jienv wuov ninh mbuo zorqv nduqc gouv hnangv, nduoh gouv ninh mbuo mv zorqv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv nor orqc, Ziouv Tin-Hungh laengz bun mbuo ziex nyungc fuqv nyei. Mbuo sienx liuz Ziouv naaic mbuo maiv daan gorngv kungx duqv sin zaangc nyei fuqv hnangv, mv baac mbuo aengx duqv lingh wuonh nyei fuqv, dongh gauh longx jiex nyei fuqv. Naaiv lungh ndiev mienh ninh mbuo haih duqv sin zaangc nyei fuqv, ninh mbuo maiv sienx Ziouv, ninh mbuo haih duqv nyei, ninh mbuo jienh zoux gong, ninh mbuo zoux gong hniev, zoux gong kouv, Ziouv yaac bun ninh mbuo nyei. Nor, mv baac ninh mbuo mv duqv lingh wuonh nyei fuqv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh laengz jienv orqc, Ziouv oix bun mbuo lingh wuonh nyei fuqv. Lingh wuonh nyei fuqv se haaix nyungc? Lingh wuonh nyei fuqv se maaih baengh orn, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Naaiv deix naaiv lingh wuonh nyei fuqv, mbuo sienx liuz Ziouv gorngv, Ov, zinh ndaangc yie gorngv mienh henv gau ih zanc yie haiz maaih hnyouv korv-lienh mienh, yie kungx haiz oix gorngv orn mienh nyei hnyouv hnangv. Naaiv orqc, mbuo lingh wuonh nyei fuqv aqv. Liuz lingh wuonh nyei fuqv, Ziouv nyei guoqv, Ziouv laengz jienv bun mbuo, Ziouv Yesu mingh liuz leiz bun mbuo. Naaiv aqv, dongh hnoi mbuo haaix zanc mbuo nzuonx seix nor, mbuo duqv caux Ziouv yiem. Naaiv dongh wuov longc jienv jiex mbuo sienx Ziouv se dongh naaiv orqc. Yiem naaiv da'betv naaiv gorngv gorngv se, Mangc maah! Yie zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun meih mbuo. Meih mbuo gunv bieqc mingh yiem aqv. Se yie, Ziouv, houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc, caux Yaakopv, caux ninh mbuo nyei zeiv-fun nyei deic-bung. Ziouv laengz nyei waac, Ziouv oix zoux ziangx nzengc. Ziouv mv duqv laengz gorngv se bun ninh mbuo, mbuo nyei zeiv-fun hungh hec nyei yiem maiv zeiz orqc. Mbuo daaih sienx liuz Ziouv, Ziouv mv laengz gorngv meih mv zuqc butv baengc aqv oc. Meih butv baengc nyei. Mbuo aengx mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh ni, lingh wuonh butv baengc nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor? Mbuo hnamv mienh hnangv haaix nor? Gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo nyei lingh wuonh yaac butv baengc, mbuo qiemx zuqc Ziouv zorc. Nor naaiv orqc, Ziouv yaac mv duqv gorngv mbuo I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yie ginv meih mbuo daaih, meih mbuo oix duqv faaux tin-dorngh. Mv zeiz, ninh mbuo yaac zuqc muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo yaac zuqc sienx Ziouv. Nor maaih ih jaax hnoi maaih deix gorngv gengh nyei gamh nziex haic I^saa^laa^en Mienh, Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Naaiv orqc, mv baac zien-zien nor Ziouv ginv mbuo dauh dauh nyei. I^saa^laa^en Mienh Ziouv ginv yiem naaic fingx mienh daaih weic daaih daic weic div mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv sienx Ziouv, ninh mbuo daaih mv longc jienv, mv baac ninh mbuo fingx duqv maaih mengh longc jienv weic zuqc Ziouv Yesu yiem ninh mbuo fingx daaih. Naaiv mienh muoz-doic, naaiv deix nyei nzunc mbuo aengx gorngv baav jienv naaiv mingh, mbuo buatc gorngv mangc gaax wuov Mose aengx hnangv nor mbuox ninh mbuo haaix nyungc bun ninh mbuo orqc. Mv baac ih hnoi mbuo jangx jienv Ziouv laengz nyei waac, Ziouv zoux taux ziangx, Ziouv yaac oix bun mbuo maiv dungx yiem norm dorngx hnangv. Taux ziangh hoc mbuo nyei sienx fim oix zuqc hlo jienv faaux. Mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux. Hnangv naaiv, naaiv se benx norm fuqv mbuo duqv fu-sux Ziouv naaiv orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo. Oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei bou. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix, a'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gong. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei gong, zunv kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix Ziouv